Di parti di Moro Bon Dia nos ta invita bo ku mañan djoskem for di oranan di dies or di mainta akudí na e tremendo evento aki kaminda ta ban papia, ban komuniká riba mente femenino. Dikon? Ta Dia Internashonal di Hende Muhé. For di awe ya nos ta para ketu riba sierto rekisito, pues nos ta wak ku na boka di Samí tambe esaki ta bini su atenshon debidamente. Invitado na un felis mainta, señor Felicia, Germain Felicia ku ta direktor di HUSI, huntu ku Nerelén Felicia tambe ku ta miembro di direktiva i life coach Jumira Wout ku ta den studio huntu ku nos i nos ta bon para keri skucha bon televidente riba e dia aki kiko nos ta mantene, kiko ta enfoke riba e dia aki, ken tur ta invitá na esaki. Bon, loke nos por bisa tokante di e aktividat ku ta bai tin mañan ta resultado di un trayektorio ku nos a bin ta kanando for di diesinku aña pasá. Nos a kuminsá ku Fundashon Help Us Shine International Foundation i e enfoke ku nos tin komo fundashon ta pa nos por yuda e habitantenan di Kòrsou wòrdu informá pa asina nan por sa kon nan por evitá, prevení mas bien, malesanan den e área físiko, mental, sosial i moral. Pasobra nos ta mira ku esaki ta birando kada dia muchu mas tantu alarmante, hopi malesanan i enfermedatnan króniko ta asotando nos komunidat i bo ta mira ku esaki ta birando kada dia un peso muchu mas grandi riba nos gobièrnu tambe. E ta afektando nos finansieramente i mi ta kere ta sumamente importante e ora ei pa nos por duna un man kaminda nos por. Anto den e kuadro ei nos a invitá señora Wout pa asina ei e por papia riba Dia Internashonal di Hende Muhé tokante di salú mental di spesífikamente e ser femenina, e hende muhé. Ok. Na unda e ta? Na ki ora ta kuminsá? Ken tur ta invitá akinan? E ta bai tuma lugá na Sentro di Bario Boca Samí. Tur hende ta invitá, tur hende muhé i tambe hende hòmber, pasobra hopi pregunta ta bini, e hende hòmber tambe por asistí? Klaro, e hende hòmber tambe por tei, anto tambe mucha tambe, pasobra nos tin un huki speshal tambe pa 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 mucha, anto asina ei nos por siña e mucha for di chikitu over di prevenshon tambe di su salú. Pues un i tur ta invitá pa e charla di mañan ku Dios su poder. Señora Wout, bon bini un mòru bon dia pa abo. Danki. Life coach, kon bo ta preparando pa bo es i trese informashon pa pa nan por komprondé tambe, no? En berdad, anto e tópiko di salú mental ta un tópiko hopi importante. Esei mi tabata asina kontentu ora ku Nairelyn i nan fundashon a invitá mi. Hopi bia, no, e nos ta bisa kibra e tabú, sana e alma. Dus nos ta bai trese informashon profundo, pero en bèrdat na un manera simpel ku tur hende por komprondé. No, nos ta bai papia over di salú mental, pero tambe un tiki over di malesanan mental. No tin un diferensia. Hopi bia ora nos papia di salú mental hende ta pensa malesa mental. Pero nos tur tin salú mental ku nos tin di kuida. Si nos no kuida nos salú mental e por kambia bira un malesa mental e ora ei. Dus nos lo trata henter e malesa e malesa mental pero tambe mas tantu e salú mental. Manera el a bisa nos ta focus riba prevencion. E enfoke riba salud mental aki nos a kibra tabú na Kòrsou nos a riba nos a kibr'é pa papia mas i mas di dje instancianan Fundashon Manera Piesa a skucha mi tambe a traha duru riba esaki pa kibra e tabú e tabú aki ta kibrá i awor ta papia di dje. Korekto. Wèl, nos ta kibrando e tabú. Sí, bo ta hopi optimismo, hopi bon, hopi bon. Nos ta kibrando e e tabú. En bèrdat, mas profundo nos por bai den pueblo, mas mihó. Sí. Interesante e evento aki, spesial riba e dia di hende muhé. Eksakto, pasobra pa basta aña nos a bin ta trahando den. Specialmente ora ki specificamente den e bario di Boca Samí, anto bo ta mira cu ta biba un interes hopi grandi pa e topico aki. Pasobra manera nos a indica cu Nos tin diferente charlanan tur e djasabranan, anto ora ku nos tabata tin señora Ana Maria Pauletta tambe bo ta mira un gran interes di e e bario, e komunidat pa bin skucha topikonan asina no. Pues ta p'esei nos ta keda ègt enfoká riba e parti di prevenshon aki i para pone énfasis riba e salú mental pasobra e ta hopi hopi importante i hopi tin ta biba kuné. Su Felicia bala ki por ta bri p'e kabayeronan tambe partisipá. Sigur sigur, kabayeronan tambe ta wak. Ta sumamente importante pa e kabayeronan i asta tin bia mi ta bisa mas ke un hende muhé mes tambe partisipá. Dikon? Pasobra hopi bia tin mal komprendementu entre e kabayero i e dama. Nos ta mira hopi separashon. Nos ta mira malesanan, awor nos ta papia di dje, malesanan sosial. E hòmber ku e muhé no por biba hopi huntu mas. Ta bini divorsio. E muchanan ta sufri. Anto mi tabata lesando un disertashon poko dianan ei. Anto den e disertashon e ta bisa bo ku tin hopi drop out na skol bo ta haña entre e muchanan. Bo ta haña hopi kriminalidat ta oumentá. Meimei dje hubentut. Ora bo bai wak algun dékadanan pasá, bo ta mira ku no tabatin e kon aki. Bo ta mira ku ora matrimonio, relashon entre hòmber ku muhé, a degradá, a kuminsá bini divorsio. No emansipashon dje tantu ei. A kuminsá bini divorsio i i i i i otro tipo di problemanan, separashon entre hòmber i muhé. Oke, una bes ku e problemanan ei a bini, bo ta haña e ora ei ku e malesa sosial aki di no por kombibí mas huntu ku otro ku ta afektá e salú mental di e tantu e hòmber komo e muhé, bo ta haña awor e impakto den komunidat i nos futuro. Anto awe bo ta mira kriminalidat ta oumentá, hopi atrako, hopi violensia doméstiko, bo ta haña bo ku e salú sosial awor a wòrdu afektá, kimen un ta hiba na otro, oke. Bo no por biba un bida sosial saludabel si bo salú mental no ta bon. Anto e hòmber por kontribuí na un salú mental defektuoso pa ku e muhé, i e muhé tambe por kontribuí na un mal salú mental pa ku e hòmber. Ku otro palabra, ta hopi importante, ya komo ku ta Dia Internashonal nos ta focus riba hende muhé, pero ta hopi importante, hopi bia dor ku tin mal komprondementu entre e dos seksonan aki ta importante pa e ora ei nos e hende hòmber tambe t'ei i pa e por komprondé e hende muhé. Anto kontribuí na su salú mental tambe, pasobra una bes bo kontribuí na salú mental dje hende muhé, e yunan ta risibí e impakto, e impakto ta yega na komunidat. E diferensia entre salú mental di hende hòmber i hende muhé, señora Wout, hende muhé ta tene mas pisá ku hende hòmber òf hende hòmber tene mas pisá? Kiko bo por splika nos den bo ekspertisio? Wèl, den bo sa di salú mental, e dos kosnan ku ta mas prominente ta ansiedat i depreshon. Anto nos sa foral depreshon, hende muhé ta sufri mas ku hende hòmber. Promé, ya preparando pa e charla aki, mi a bai chèk pasobra tabata tin un senso na binti 23, 2024. Ora ku a puntra aki na Kòrsou, eigenlijk e ta hopi nivelá entre hòmber i hende muhé pa ku kon nan ta sinti pa ku salú mental. Pero internashonalmente ta konosí ku hende muhé ta sufri un poko mas di depreshon ke hende hòmber. Hende muhé tin e tendensia di ta mas emoshonal. Sí. Den su kaso aki, e djasabra, bo ta para ketu riba henter un, e ta klasikal òf e ta bo por bai one on one tambe ku bosnan? Kon bo sa hinke di aki den otro? Sí, e ta bai ta klasikal, pero tin partisipashon. Bo por hasi señora Wout pregunta, ke mei ta bai ta hopi interaktivo. Anto despues di esei tambe nos tin un surprise pa e públiko. Bo por bisa un cherry riba e bolo. Un, ku otro palabra, un otro tambe presentadó tambe ta bai ta einanan, sorpresa. Anto e ta bai sigui papia riba e área di salú mental di otro ángulo tambe. Pasobra e ta hopi amplio. Bon por kubri el e henter den un dia. Ta bai ta tres ora, di dies or pa un or. Pues nos tin henter un pakete prepará pa e públiko. Tur hende ta bon bini, nos ta bezig ta buskando stul èkstra, pasobra e biaha aki nos ta verwagt ku ta bai tin mas tantu hende ku normal i nos ta verwagt tur hende pa por ta ei presente pa nan por disfrutá di esaki. I nos ke bisa tambe ku no ta esaki ta e úniko charla ku nos tin. For di aña 2022 nos ta den e bario Inana. Vários aña pasá nos tabata den e bario di Sapater tambe. Nos tabata hasi aktividatnan rekreativo pa hóbennan. Nos a organisá mini futbòl pa hóbennan na skol di Bonam. Nos a organisá aña pasá un Health Expo grandi kaminda tabatin doshen personanan ku a bini kaminda tabatin kumindanan vegetariano pasobra e forma kon bo ta kome tambe tin influensha riba bo salú mental i bo salú físiko. Kon mi por prevení malesa òf asta kura malesa usando mi dieta, mi forma di kome. Ku otro palabra, tur e kosnan ei ta sumamente importante. Anto nos a bini ta invitá vários ekspertonan, dòkter Patiño, dòkter Zulaini Loaquin, dòkter Zimmerman, nos a papia di anemia, nos a papia di depreshon i luto, nos a papia di atake di kurason, kon pa prevení tur esakinan. Kimen nos ta kue tur área. Nos tabatin Fundashon Prevenshon tambe algun simannan pasá, un dos simannan pasá asina ei kaminda nan a papia tokante di kanser na tripa. Ku otro palabra ta sumamente importante pa nos sa ku nos ta nos tin un trabou muchu mas amplio ta hasiendo. Otro barionan tambe ta pidi nos pa nos por ta ei pero nos ta bisa nan wak nos ta chikitu ainda. Pero mara nos por ta den tur bario pareu, pero sigun nos tabata crece nos ta spera un dia di por yega einan. Tremendo. Mester yama, mester registra porque for si vera algo bisa mi. Net mi ta kier a bisa tambe cu e loke cu ta yena bo cu gran satisfaccion ta ora cu bo ta e hendenan ta bin raporta na bo y bisa bo con e charlanan a yuda nan, con nan salud a bay dilanti. Te ku den e siman aki mes un persona ta komuniká ku nos, e ta gradisí di e forma kon el a konosé nos pasobra e charlanan a hasi un impakto riba su bida, un impakto riba su salú. Anto esei ta yena bo ku satisfakshon, esei ta yena bo ku goso pasobra e e charla e ta keda hasí, anto e ta alkansando e propósito den kurason di e e hendenan su salú. A tin un persona aña pasá ku a bini nos Health Expo, aña pasá mei 26 ora nos tabatin e Health Expo, e señora aki a bini ku un pia mas largu ku otro. Sí, sí. E señora a yega ku un pia mas largu ku otro, anto den e diferente kambernan ku nos tabata tin, ok, tin un kamber speshal di masashi. E señora, di repente mi a mira e señora sintá ta wak, mi no konosé, mi a mira e señora sintá ta wak leu. Bo sa manera ora un hende ta sinta wak leu? Mi a wak e señora, mi di, Señora, tur kos ta ok ku bo? E señora di, Segun e ta wak leu, e señora di ku mi, M'a bini akinanan ku un pia mas largu ku otro, awor aki mi ta bai, tur dos mi pianan ta pareu. Wow! Keme e señora a pasa den e seshon di, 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 mi ta yam'é chiropractors, pero el a pasa den e seshon di masashi aki, anto tin un kaminda kaminda nan ta trèk bo pia, bo sa kon? Anto, gewoon señora tabatin mester di e kos, e señora a bai kas mas salú. Tatin personanan ku a bin ku preshon haltu. Nan mester a sali for di einan bai dòkter mesora. Kiko lo a pasa si e persona no a bini einanan? Nos no ke ni imaginá. Pero, kiko nos ta bisando? Esaki ta hasiendo un impakto den bida di hendenan. Nos ta mira e kambionan. Tin hendenan ku a bisa nos, Nos, nos ta kontentu. Danki pa e loke bosonan ta hasiendo, pasobra el a hasi un impakto positivo den nos bida. Ta tin un señora ku a bisa kon su bida a kambia. Bo estilo di bida ta kambia. Anto tur eseinan ta kontribuí tambe na un mihó salú mental. Sigur, señora Wout, ku e importansia di di papia, komuniká, skucha otro, en plas di husga otro, e retonan ku abo komo life coach sigur ta enkontrá e nazorg tambe den esaki. Sigur, sigur. Sí, i foral komo hende muhé. Eigenlijk hende muhé ku hende muhé no por ta un sosten pa ku otro tambe. So manera nos ta bisa nos ta bou pibia nos ta mira e kurpa so, pero solamente nos tin e mente, nos kurason, emoshonnan, nos spiritu, anto nos ke konsientisá hende di esei pa nan tuma take care. No kuida nan kurpa, nan alma, nan mente, no kompleto. I mañan ta un dia ku e hende muhé por tuma liber, para ketu i dediká na su mes. Osea, e falta di konosementu tambe ta hiba na malesa. Anto mas ku bo sa, mas ora bo ta rekonosé i bo por kuida. Si bo no sa, bo no por kuida. Ta ora ku bo sa ku bo tin e informashon. Anto bèrdat mañan por te dia ku hopi hende ta haña e lus i por kuminsá na sanashon di e alma, e sanashon profundo ei, e sanashon ku ta bin di paden bai pafó. Masha masha danki mes pa bini pa vosifera esaki. Shornan ku ora djasabra na Boca Centro di Bario Boca Samí, habitantenan di Boca Samí, Bicendario, Semengil, Jandoret, tur hende ta bon bini, Juliana Dorp, tur hende ku por yega na e Centro di Bario Boca Samí, please akudí esaki ta e momento, ata e flyer aki, e invitashon mi ta lag'el na kada un di bosnan, pakiko mi mester bini, tantu komo kabayero i tambe spesialmente e damanan. Sí, sigur sigur. Na promé lugá mi ke gradisí Tele Curaçao. Danki. Pa hasi un extendé un invitashon na nos. Nos no a verwachté, nos no tabata verwachté di ningun manera. Nos ta sumamente kontentu ku bosnan a invitá nos i a duna nos e oportunidat. Normalmente ta nos ta aserká, pero bosnan a ofresé. Anto nos ta sumamente kontentu. Nos ke bisa tur kabayero, tur dama, bosnan ta bon bini mañan. Tin un kos ku nos ta yama self care, anto mi tin sigur ku señor Robout lo kubri esei tambe pa asina bo por sa kon pa por kuida bo mes pa bo tin un miyon salú mental. Mi tambe kier a hasi un invitashon na henter e pueblo di Kòrsou pa akudí mañan ku Dios ke na Sentro di Bario Boka Samí. Tur hende muhé lo bai ta un dia super speshal. Bini pa asina ei bo por enfoká riba bo salú mental i sa mas pa asina bo por kuida i prevení pa nos por gosa di un mente saludabel. Lo ta un dia di selebrashon, pues no keda kas. Dediká tempu na bo mes, anto pone ku bo ta bai tei mañan. Lo tin kos di kome, kos di bebe, pues lo ta un selebrashon grandi. Sí, i mi kurason ta bati pa nos hóbennan tambe. Nos no a papia muchu di hóbennan, hóbennan mucha muhé foral tambe ta bon bini, no? Awor, awendia ku social media tin hopi preshon riba nos mucha muhénan. Dus mucha muhénan yòn, tiner, mama bin ku bo yu, bin ku famia kompleto. Nos ta warda bo. Pagatino na e siguiente mensahe ku ta bai pasa ora ki e video ku nos ta promove nan kere mi bosan ta bin mas bia den Moro Bon Dia esei Tele Curaçao te nos ta aserka tur instancia tur persona ku por pa trese tipo di vosiferashonnan ku ta hopi importante den nos komunidat pa ku e kresementu di nos komunidat espesialmente e hoben manera señora Wouter bisa. Pagatino riba e video aki e informashon ku nos ta pasa pa bo televidente. Sabra, ocho di mart, dies ora di mainta, na Sentro di Bario Boca Samí, riba Dia Internashonal di Hende Muhé. Nos ta ban rekordá ku e mente femenina no ta un tema di silensio. Bo ta keda invitá pa ban papia profundo, ban kibra emoshonnan negativo. Bo meresé di wòrdu skuchá, bo meresé di wòrdu komprondé. Ban kibra malesanan mental i ban selebrá un mente saludabel, Mente Femenina, presentá pa Jumira Wout, un muhé profeshonal den life coach i farmaseutiko, kargá ku hopi eksperensia den yuda personanan superá i prevení malesanan mental. Wak pa bo tei, bolo bolo pa nos selebrá.